Ayan guys, umuulan. Pero may pinya tayo dito nakita guys, hinog. Buti naman ang pinya guys, oh. Kukunin natin ang pinya guys. Ang simpleng simple. Ano daw pagkuha nito guys eh. Magulang na to guys, oh. Madilaw-dilaw na. Ang pagkuha nito guys, binabali. So guys, simple guys. Pinya. Guys, inana natin yung pinya guys. Kami. Yung isa na pulot lang namin. Guys. Titingin-tingin pa tayo guys ng pinya guys.